Nama lengkap mas? Kalau nama ini panggilan sehari-hari, kalau nama lengkapnya Sulardi Sucipto. Alamat sini aja ya. Iya, Raja Mas ini aja. Sakit apa mas tadi? Ya berhubung batuk tapi udah lama, tapi kayaknya nggak sembuh-sembuh, berbagai macam obat sudah coba tapi sementara ini belum bisa menyembuhkan gitu. Berapa tahun atau berapa bulan? Ya sekitar 6 bulan. 6 bulan ya. Terus tadi setelah disonteng Ya ada perubahan sih, rasanya gimana? tidak sedikit lega gitu. Penyembuhannya menyakitkan nggak? Enggak, Rasa sakit? enggak. Rasanya bisa dimanfaatkan? Alhamdulillah kayaknya bisa ini. Ini yakin atau dibuat-buat ini? Ya yakin lah, masa dibuat-buat. Makasih ya.